Góðan dag, það er mér mikil ánægja að kynna þessa námsgrein sem ég sjálfur kaus að stunda nám í. Ég heiti Branislav og er doktorsnemi í annarsmálsfræðum við Mála- og menningardeild Háskóla Íslands. Viðfangsefni námsins. Hvað eru annarsmálsfræði eða fræði önnur mál eða fræði kennslu annarra mála? Annarsmálsfræði eru samheiti yfir margar mismunandi fræðigreinar sem fást við rannsóknir á því hvernig fullorðnir tilneika sér tungumál eða annað mál. Fræðasviðið er breitt og rannsóknir afar fjölbreyttar. Meistaranám í annarsmálsfræðum er í samvinnu tveggja deilda á hugvísindasviði, íslensku og menningardeildar og mála- og menningardeildar. Markhópurinn er nemendur sem hafa lokið BA-námi í þessum tveimur deildum eða samsvarandi námi, starfandi tungumálakennarar og aðrir sem hafa áhuga á tungumálakennslu fullorðinna. Þessi nýja námsleið er svar við brýnni þörf fyrir betri menntun tungumálakennara sem kenna á háskólastigi og þeirra sem kenna fullorðnum tungumál á öðrum vettvangi. Námsleiðinni er einnig ætlað að efla rannsóknir á sviði annarsmálsfræða og tví- og margþingis. Fyrir hverja er þetta nám? Það er fyrir þá sem vilja leggja fyrir sig kennslu í öðru eða erlendu máli, fyrir fullorðna, það er fyrir þá sem vilja vinna við rannsóknir á fræðasviðinu og sem undanfari doktorsnáms, og það er líka fyrir þá sem vilja dýpka og víkka þekkingu sína á kennslu tungumála fyrir fullorðna. Nemendur í þessu námi fá yfirgripsmikla fræðslu stöðu þekkingar í annarsmálsfræðum og kennslufræðum annarsmáls. Þeir fá þjálfun í beitingu rannsóknaraðferða og æfingu í sjálfstæðum vinnubrögðum. Samsetning námsins. Til MA-prófs er krafist 120 eininga. Námið skiptist þannig að skyldunámskeið eru 30 einingar, 60 einingar eru valnámskeið innan annarsmálsfræðanna og meistaraprófsritgerð er 30 einingar. Hægt er að velja námskeið allt að 30 einingum úr skyldum greinum í samráði við greinarformann. Nánari upplýsingar skipulag námsins eru í kennsluskrá Háskóla Íslands. En skyldunámskeið 30 einingar eru rannsóknaraðferðir í annarsmálsfræðum, kenningar tileinkun og kennslu erlendra mála, kennsla og rannsóknir í annarsmálsfræðum, svo eru valnámskeið 60 einingar, þau eru samtalsgreining, nám og kennsla með aðstoð tölva, kennsla íslensku sem annars máls, tileinkun orðaforða, rannsóknir og kenningar, tungumál og menning, efst á baugi, sem er seminar með innlendum og erlendum fræðimönnum og rannsóknarverkefni. Og svo er meistararitgerð 30 einingar valið efni í annarsmálsfræðum. Inntökuskilyrði. BA-próf er sem sagt BA-próf með fyrsta einkunn og að minnsta kosti 10 eininga lokaritverkefni sem er skilyrði fyrir aðgangi að meistaranámi á háskólastigi. Námið er fyrst og fremst ætlað nemendum sem hafa lokið grunnnámi á háskólastigi á sviði hugvísinda. Lokaverkefni. Markmið lokaverkefnis er að nemendur sýni fram þekkingu og hæfni til að vinna á fjölbreyttu sviði annarsmálsfræða. Nemendur vinna hagnýtt verkefni og hvert verkefni byggir á kenningum tileinkun tungumáls fullorðinna. Lokaverkefni er meistararitgerð 30 einingar. Hvað eru tækifæri að námi loknu? Þau eru ýmiss konar atvinnutækifæri sem felast í náminu. Þau eru meðal annars á sviði tungumálakennslu fullorðinna, tungumáls og tækni, þróunar námsgagna, verkefnisstjórnunar, doktorsnáms til dæmis. Og hvað er hægt að nálgast upplýsingar? Nánari upplýsingar sem tengjast náminu eru á vef hugvísindasviðs í kennsluskrá Háskóla Íslands eða til dæmis líka í netspjalli núna. Ég hvet ykkur til að skoða vefsíðu hugvísindasviðs, velja annarsmálsfræði
og skoða þar myndband sem finnst neðst á síðunni og fjallar hvað námið snýst um. Takk fyrir.